Наркотиктӕм ӕмхиц чи нӕу, ахӕм фӕлтӕр. Цӕгат Ирыстоны йӕ куыст фӕци фӕсивӕдон форум «Поколение без наркотиков», зӕгъгӕ. Тӕмисчъы санаторийы фӕсивӕдӕн дзырдтой, куыд ис алы хъылмайӕ хи бахъахъхъӕнын. Лекцитӕ ӕмӕ тренингтӕ сын сарӕзтой психологтӕ, юристтӕ ӕмӕ бархионтӕ. Форум сарӕзтой дӕсӕм хатт. Лекцитӕм байхъуыста нӕ уацхӕссӕг дӕр. Лекцитӕ, алыхуызон ахуыртӕ ӕмӕ профилактикон мадзӕлттӕ. Фӕсивӕдӕй ӕхсӕнады хӕстбарджын уӕнгтӕ аразыны центры специалисттӕ, психологтӕ ӕмӕ юристтӕ кусынц иумӕ, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕрӕн бацамоной барады бындуртӕ. Ӕртӕ бонмӕ хъуамӕ фӕсивӕд базоной, ӕнӕ наркотиктӕй цард хуызджындӕр ӕмӕ цымыдисагдӕр кӕй у, уый. Форумы архайынц 30 бархионы. Се хсӕн ис ӕнахъом сывӕллӕттӕ дӕр, профилактикон ӕгъдауӕй барадхъахъхъӕнджытӕ сӕ цӕст кӕмӕ дарынц, ахӕмтӕ. Кӕнынц сын профилактикон мероприятиктӕ, тренингтӕ. Фыццаджыдӕр уый тыххӕй ма, цӕмӕй се ргом макуы раздахой нозтырдӕм, тамакойырдӕм, наркотиктырдӕм. Мӕ райсом бон та йӕ цы фӕлтӕр се мгӕрттимӕ уже уыцы профилактикон мадзӕлттӕ куыд аразой, уый тыххӕй кӕнӕм мах ацы форум. Уыцы хъуыддаг къухы куы бафта, уӕд рӕзгӕ фӕлтӕр рӕзгӕ фӕлтӕры бахъахъхъӕндзӕн стыр фыдбылызӕй. Темӕ кӕд вазыгджын у, уӕддӕр ӕм форумы амидингӕнджытӕ бахастой алыгъуызон хъӕзтытӕ ӕмӕ дискусситӕ. Куысты ахӕм фӕтк саразын сын фыццаг хатт нӕу. Ӕмбӕлгӕ форумтӕ арӕх расидынц республикӕйы алы рӕтты. Фыццаг хатдзӕгтӕ дӕр сӕм фӕзындис, бархионтӕ сӕхӕдӕг свӕййынц дӕнцӕджы аккаг. То есть это для них положительный пример. Уый сын ӕвӕрццаг хуызӕг у. Фӕсивӕды бафӕнды уымӕ гӕсгӕ цӕрын. Свӕййынц стыр лымӕнтӕ, суанг ма махмӕ центрмӕ дӕр арӕх ӕрбауайынц. Наркотиктӕ цардхалӕг кӕй сты, уыцы зонындзинӕдтӕ сӕхӕдӕг адӕмыл тауынц. Махӕн уый тынг ахсджиаг у. Адӕймагӕн канд йӕхи кӕй ратоныс хъылмайы дзӕмбытӕй, уый нӕ, фӕлӕ ма йын йӕ зондахаст дӕр аивыс. Ӕппынфӕстаг фӕсивӕд ахуыр кӕнынц сӕхи дӕнцӕгыл. Программӕ ӕцӕгӕйдӕр бирӕвӕрсыг у. Сывӕллӕттӕ канд ног зонындзинӕдтӕ нӕ исынц, фӕлӕ ма кӕрӕдзийыл дӕр сӕнувыд вӕййынц. Арӕх сын саразынц экскурситӕ. Ацы хатт уыдысты Алагиры, бабӕрӕг кодтой сылгоймӕгты моладзандон. Уыцы бал сарӕзтой Хуыцауы дзуарӕфтыды бон. Ӕрмӕст сӕм форум ӕртӕ боны йеддӕмӕ кӕй нӕ хӕссы, уый хорз нӕ кӕсы. Фидӕны нысан кӕнынц ахӕм форумты арӕхдӕр архайын. Айдагъ ами нӕй, Томиски дӕр нӕй, даже мӕнӕ алли рауӕн дӕр фӕууӕхӕн программитӕмӕ помощь фӕддӕттунцӕ етӕ. Ма мӕхемӕ ундозӕн дӕр зӕгъун е ба лӕгъуз надбон сӕхемӕ ахур кӕнунцӕ. Форум сарӕзтой дӕсӕм хатт. Чи йӕ расидт, уыдон дзырд дӕттынц, хъуамӕ суа фӕткон. Иннӕ хатт сывӕллӕтты санаторий Тӕмискъ йӕ дуӕрттӕ хъуамӕ байтындза уалдзӕджы. Брытъиаты Феликс, Джиголаты Каринӕ, Гаглойты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ.